Dati doa kami, kabur muna, kabir muna, di Sadarion, di Tiki Arina, Ulion, Ulido Arion. Jala, mandok mulia doa kami tutuata debata pardekan basai, ala dilio di Tiki tu kami. Jadi, sahalinai, mulia doa kami, jala kabur muna siap do mendukung sudi acara di Daulat Hangki. Iman. Kalau ini dah mesiapkan. Jadi yang nak boleh olak kata. Jadi totor ni buru, molo manotor hula-hula, nah masuk usi. Molo dah ngadong gajukmu, pidemat tangan mulai marsoba. Jalan majo kodang soba tu amat tadi bata, asa soba hula-hula mono, baru pe aso sabi-sabi ayam. Memang itu dalam. Jadi ni narawakku, molo hatai nunga hujalo kami, alai. Molo tu songot dia be kamoto hami do hami. Aka hula-hula muna. Na songot dia ka parada tu namasa. Jadi jalo damang menjo soba-soba muna. Molo tu ngadong dia ka soba-soba muna. Na boy me. Ale jalo menjo soba-soba maradi mau manobak ka hula-hula sudi. Jalo me tu armus. Parmusik name. Bajo nasu siate. Paromain, na urju, molum sai dur konon letua, bapu modisi, anon, olo jenon, songot dia akasi dua fen non tapapu ma, konon meja munanan, meja vanitia, jadi postur aku, tio mai peni, ale orang maku, tumpe sokok kamu 10 bilangan nangko 5, alai nongko ma bilangan muna, gok, di baga sadame dolas nerona satuhan. Nunga di basa katamu parbu ini tangan muna madok molnya te songgat ini persitu datong gini hula-hula muna nunga marbunga-bunga tangan nami sudi jadi pos doro nami amang boru dohot na boru tuduluk pihak muda foto mulai tio tuturut pihak muda foto nak karta pengen muna pos doro nami disudai pabayna munai diletuang madi hamok katirniari dohot padaraman na tu asaboy mo siya balik sa ni pasa katomo tu hula-hula muna. Jadi asabon na puri madidolo ni sitapongan tu dia be ako mangalak kasogod di tanong perterahan ni sa disima jauh-jauh kapada botang. Jadi ala dodo
Ano na pesta tugon do ista sa pajumpang. Napurat tano-tano merang berseragongan. At kabera pe paro daw, pos maro martangi ko ang na boru, to di tema hot marsi gomgoman. Open na ingredi muna opat. Asa usab sa bihami mo. Ang kuhebing mon, gumorang lupas-lupasu, siyan nasa heping. Lasman no rohani daging no dim, di bataman na palatson, ang kuhamon no tabamo umma, duk usab sa bihami. Asa laso rohani boru na yon. Asa usab sa bihami, berangkat. Ang kosondo ulos mo songonima ate songa to ko pa ate. Jadi pamma di hami nagirang-girang ibain.
nami. Tua muna opat. Dan mungkin lah buru itu kasih jur. Nah di Jakarta mula-mula kamu pasat tamu mata binami di gula-gula muna sudah nama rekor pinopor itu kasih jur. Tepat na dota jona trim nita hidup guguna. Asugeri tabah mu di zon masih tabalas goro nami ala ide bihara tufana dia kabar kenon bamolate mamburu molate metona burju molate menang digoda jadi host goro nami open noy ala siriero nata ulahon au mangido gomos to hamu nyar pertikenon ku to hamido ninnar hakko ado meminta godang nangko sayadi ala namar dia molate mando nomor di masa kato sudia katona do pangidon namu open noy so kami ala dibeligi do huta matiyo para pak yang kotok-tok pada tapa badamang masih itu los pada untuk asahatan jadi open wine dia ala sabanor torod do hita to di bangarna bajeda satu siani barda drop do ka yana kota jadi dulu upasa jo tu ang giduli nami marga siagian ima dengan tubuh muna hatau tersoni mah upasa jo tuamu ang giduli nami marga siagian na roang apa tua sisa hata mahita jadi suasana mah dita bajeda narung di hutau nate serata mahita maulate ma di duhata maulate manang di hita saluhna terlumubin ma di amu ang giduli nami marga siagian tabuji ma tuhatta disala dengan ibasana do mangiring-iring dohot mangaramoti ima dina dosro amuna dosro atta ima do mawar dongan tubuh ima dina laho makalasso pesta tugu nya putta toga siagian ima toga siajur molate ma di tuhatta suasoni manang dohon nami tuhamuna ang giduli nami tung masalah situ dulu roh nami ang giduli dia pada tikon di masa di dia kamu tiki do sangat tuhami hadoli muna narong di buat siajur ramion malate ma di tuhatta jadi song kami sian hadoli muna narong di luar tung masai la situ dulu roh nami mamer kamu ang giduli nami boy di dosroha muna ima nalau mames tahun tugu na puta toga siatu ima siagian maulate madi duata nunga dabot be jumpa nani luat dabot na sinalan na tuga beda ma ang idoli nami tu kalinan lo tu pangalaman tu bata jadi ibe tuksong ibe hata na boy terpesat nami tua muna ang idoli nami dapat tikon saya tuhatta ma nama ngaramoti kita terlubur ma di bopara ni okulta toga siajur siagiani maulate ma ibe amang permusim kami siajur mula-mula ina siajur mula topa asal pedang ma kodang mula-mula padung ma tu sopa-sopa jadi tersukaan mate. Nah, jadi be amang permusik kami ala takas do. Damot naululi kami jumpa najirahan nami asa masih sugot kami do ang idul nami lima warga sejen bang makodong na bartusi.
sudah puluh nang susah di dia. Tang sudah udah sobat tuh nang susah dia. Tadi mah udah. Oke, hari dia. Gabi. Hasatan belum studio. Jadi pos Jana dia kamuro dibagi kamuro nas nero hamona itu hami. Tuk peraja nami. Naswadong sedia pabenan nami di pembangunan ni oputa tugas ya juron. Martangi yang mahamud tujulan narion. Anggia ditabay bisu dihamya kaya na komuna. Ditabay hagabi yun sonya na ngakasi zaman di tangan. Asaboy hupatubahami dia kau hulaon da dumengkan da tujulan narion. Manarok kamu hula-hula nami. Jalas nisok kami nagtarong sa biga akaya na komuna. Nung adison na yung buru agian sonin sudima na sa paparan ni buru agian. Dohot bere muna, ibebere muna. Sahat tu si meto ni buru. Tu sama dia penon na tarpasahat tami. Dalan nami mangurupi hamu. Di pesta sadarion. Di pesta sadarion dohon ako yang goridawak salpu. Mengatutup berapin buka muna. Alay. Dang naga di magonay. Sa sapitutoras may pakyam mo. Di pangurupon nami tukso sa dia pe. Dohon nami masongodok ginatuwa-tuwa. Asa si Bora may purguk pihak di lagi-lagi. Tanya ko kamu mo tujulan niya ron. Asa mamora hami sulia kaya nakumuna. Bulu patupang hami. Dia ka uleon gabi-gabi. magugu. Asa bakal dan marhanto dulu ko na merubian. Tuga dari bani hami napatupahon. Tuwaras na mahamu na majalo raja nami. Si titik sopa solak-solak pangarahon na. Otik susadia pe sopa duhumame Tuhan mo na. Sa Tuhan ma na manggohi pa sumasu. Si Dok Boti mahami tulang. Jelason ni bagi hama makpande nami. Inawisok kami no ang mga dobi. Raja hula-hula nami siya kiyan. Paparan ito ga siyajur. Baya sa siyajur mula-mula siyajur mula topa. Asa nakok tulo ng iba manatap tutaw tuba. Asi baruhan ituhon manupak matuhan Jehovah. Bandamang madihan ng godang mula-mula. Las pada mula waktu godak sobat. Mapapagyan namin nung may hupang ilan namin. Asang gabi liat horas. Asa pinat binotan o liat may pinatuping kapaso. Bay mani hami godang mga liat. Asang liat hami magsalo paso-paso siya raja siya. Bay mamakpagyan namin.
muria di hamu hela nami rajani boru nami di narogo kodo jojo nami manggoki di kokon nami di pasakat tamudo pangurupion tuhula-hula muna hami venu ngamasela soroh nami di hamuna rajani boru amang boru dohonon nami ma songkatani ne tuoi asa peti mahutur tutongan di tapian pos dorongan nami di pangurupion monong sikat di jalo hamu satu hatta di dia beho maringanan saya di sini dapat dengan kawan Hebat itu. jadi alan itu bodoh sahabat supak kita buru na burju ayau bodoh na takas nadaga do burugian alena burju jadi molo tumpe anod dia kasai ulota mula kami titano perserahan tinggal hamu di bona ni basok iton na porat tano may ranking masirangkungan akabera pe padodo patita mahot marsi gonggoma Hebat itu. dari bos doroh nami nunga husalo kami si dua na belgai saya kita bedo hatta dia mulo mutua akadapo na lilua song ni tua nakodo ulua manata do tapahan pasti do koda bata na lilua tupang na ni salahan asa baritang mapagawi na tina batabon arita magawi na marula baru nunga takas sida marsi palulua Hebat itu. sasa di solo matino kutu hostian nunga husalo kami si dua na belgai leleng mahita mangolu na marula baru di bako kuputuat tama pangabin kuto parorasa Hebat itu. jadi molo hamen nang si jawaban toro betu amura jadi boru dokot hela ba horan akka di baju nakka na denggaman non majalo si beritor di tuamu boru nami ala duk sipul hamu majalo emena marludu na mete sa kululatta jadi ni naraku satu pitor mulai biamu ba dongani amu ani amang boru dongani ma di barani molo tusung dia be anon jabar nanau si basa aton nami tuamu amang boru na pato pa ni rajani boru nami jalamula to amu sadok tu songonive silu muna na belgai bako do na marato do ki bana robian horos mami na jalo ula muna lang tu gabina mu sudira rajani boru na male Hebat itu. gawe macam horos na muna ano ngabe ang buru terpasato na mami Baik na bahula lah. jadi ni naro aku amang boru na burju do tamu na boru huboto do laga munai alai hamuru na batu bahanor komula matuhamu jadi ni narak tu soni pe tangko na bolo na no jabar muna balas marohani amang buruk kuda do akan na buruk kuda para musim nami pataro amin ni kami tu boru nami on asa pasal tamin ta pernah sida bye
Jadi mau lihat Mareja namin nung ada pasahat tamu tuh kami tanggo na bulo ni. Agi sahat. Taula akan ada yang gadot na uli. Sahat sopa-sopa namin tuh hamu. Sahat tanggo na bulo ni. Dibagi ho kami tuh kami borumo. Sahat matutujo na tupang gabi at tupang horas. Asa tinahuek tiyo may binat tupang hoatan. Bendamang masih tiyo na sa nagula magtuha sahat. Jadi dia mula-mula namin. Pataro mahami doon ni nasa hotelo kami. Tulang namin si Rubiel, si Barani. Bona niari namin, bona tulang namin. Padamang manahubar to siya.
Bakas do nung nanti bere kamu be kami marsi pasangak-sangapan. Kami tulang muna si burian narosia tanah lubakbar. Dirok na dua-dua tuk sada pesipi utali dua seri tarugi. Tuk sada pe kami na makatai sude mahamu pamoron nami dapotan uli. Di matutu taringot di na berludu na dihuti di akanat tulang. Tung susulo tois do kami palias may molotung huli do lauman ni huli niya kahula-hula muna tujuluan niya rin. Dohonon nabi masongon sa tani si tua-tua naman do. Asa pirma na to pining rotos hara to tubu pirma di hamutod di madingin horas manang to di matu. Matutura na namin. Adorang subasa kami siluan nami marhipi. Nama mestaho tuguni bere nami i. O puto gasyadjor. Dalam nami bertanya tomat talibata. Marhiti ulos sigajang rabu. Perjolo majo hubah sahat kami. Hata nauli hata nadinggan. Hata pasu-pasuan. Tuhamu saluhukna yanakon nami. Gabi na namin. Na perjolo sali hubege kami lagi ubah dihutami do. Mulai tabuk ke ulota di namang guting pita. Terus mamarhuhuasi do majujur modu. Hubege kami na king suara ni amang moro nami siagian. Dak kuboto kami goar ni inong nami ni nanake. Jadi ala huboto kami do. Goar ni boru nami catat tamuma. Molo upung ta iba tua turutan mangala boru na 70 sian parparea. Molo tua turutan ima tubuni boru si barani opu buangga sian si barani satu. Alaya na diso marapara kami ama hidehamu anggo sabudul na tulang nabi si barani do. Ia anak niyo putay tua turutan toluma. Boru na betolu. Toluma kami tulang ni opu tua siajur. Tuga siajur. Siakangan may datubutong di sodo raja ihahadoli. Si nomor 2 may kami di sodo kami guru si bisa. Si nomor 3 may ima ang gidoli rombur malila. Molo boru niyo putay ima tulu. Ima si paheang. Na marhamulia may tuguru so masakot. Si nomor 2 boru nami ima si pangasehang. Na marhamulia mo tu o putua parbubu lubatowi tu parbubu daruto. Si nomor 3 ima si hasinurang. Marhamulia mo tumarbun lubabatu di pulung duluk sanggol. Tolu mahamu na marpariban. Jalanung nga bolo dang hurang takas di boto hamu. Roma hamu tulubab barat. Anong do partad dan yung putay. Jalan di suraton do di si tolu tulang mo. Tolu mahamu na marpariban. Ima sauding songon na manabay na jinahan ni amang boro namin ang king. Atong diulaw ta sa daryon, ulaw las ni roha, ima mangido pasu-pasu siya namat na martua dewata. Marhiti raja na tinonggo muna. Dohot hami hula-hula muna. Agya matutu di pesta muna. Di pesta to, di pesta ni ianak kon namyo. Marhiti pesta tugu toga siyajur. Ia toga siyajur, anak si nomor 2 ni Raja Sumasakop. Molo siya kangan, ima raja si tutu, si nomor 2 toga siajur, si nomor 3 okupator, si nomor 4 may raja ini. Jadi ang karaja niya mang baru, bere nami nang ibebere nami at kapahok po hamu sa luhut na. Marhida di pesta to, ang giya matutu manupa amat na martua dewata. Dito lopi tangyang nami, ang giya marhida pesta to, pesta munaon. Makira bos siya na dumaw, majo siya na dumono, di haruat tugu, haruat ro, haruat las ni roha, di hamu yan ako nami. Dapalagat dyan dohoran nami ang karaja niya ang boru, akan na boru, bere ibebere nami. Tangiang nami to amat na martua de bata, pita-pita nami. Asang giya di, ape di pasabubuang mutua, dia baramu jala tukus nang dia bingang mo. Dohoran nami madalan ni tayang nami pita-pita nami to amat na martua de bata.
Dohonon namin ma asang tiyak yamu songo jole te dolok na marsi jujuan. Saudur hamu tu dolok saudur tu doruan. Dabok diamu na dinuluan jupang nang na jinalahan. Jana dohonon namin ma asa songo bulung ni hari-hari na martak ka mangiswa. Dihuta hamu na sujita permara di baliak kuta na sujadi mahua. Dan dana ibur magodak ulusok pura-pura na magodak pekeng satu na sa rumah tua. Sinur na dia mo na pinahan. Gabi manang na yuna. Iba tutua tong saur-sauran namin ma. Songon hatan yung punta na parcholoy. Gagabi na lang nitagyang nami. Dia pehong may tuhamu. Dohonon namin ma. As habis sarang may habang tahan ni mata niya. Hasundutan may harondongan ni bulan. Tangyang namin to amat na bertua di mata di hamu. Yan akon namin pumparan nito gasyadjur na gabi. Tujulan niya riyon si dua anak mamu na malobatahi dalam merapistaran boru mube na tu may panaluan-luan. Ima tutu asa ubadua ni hamin ma. Asa bintang mana rumiris opung mana sumorok di dolok ni porbatuan. Tangyang namin to amat na bertua di mata. Di pasahat tuhamu tujulan niya riyon di harawat tubuh harawat roh harolas ni roha. Si tubuhan anak mamu riris boru toro. Bukan satu nas porbatuan. Hubadulu hari hamin ma. Sahat solu, sahat tinogu tubuntiana. Nunga sahat be ulaw las ni roha. Na pinautupamu di baga sa sadelyo. Merhite na pinadongtongmu sada pertanda. Sada tuguni, bere nami ima. Togal siajuri. Hasil maruhan yang mata debata ditulopi tagyang nabi. Leling mahamu mabulu. Horas jala surba sahat panggabian. Kerajaan Bang Baru. Di dos ni rohat di dalam ni tangyang nami hasa ape pasu-pasu di debata marhite tangyang nami tuhamu ima marhite kulo si ganjan rabu doho torok si mata 10 sada pasahatun nami ma tuhamu ak karajan yang boru na boru bere no ibe bere nami magradi ma ano di haroro nami magalo kulos na lang si pasahatun nami Sino po di hami, hulala di rohan namin do surata, kumasat kami man to si Barani, anong malak di tortortay, tapasahan, hada ulos tay, mando at nauliat na ringgal, kumasat kami, para namin si Barani. Tayo rohan, parang nabuhape, para tulutuha mahitang si Barani ate. Kita matulang, kita bunatulang, kita bunanari. Ra siap tulang tamadora suara orotta suarata tuyana kotta marga siagian noekpe idaman pasama tulang kam benawa cetul. Jadi mau lihat mah mardonga puji-pujian pasahaton nirohaka tuamata martua di mata. Ima dina di pasat na tuhita. Hahipason bohita berpungu aparat tengok di bagasan ni pertikenon. Ima dina mames tahun manang peresmian tugu toga si Ajur. Ia anak ni Bubagot na parjoloi ima hami tol sadamai ima panaji sadamai hugulut sadamai pertukut malojong Dia kadong anak ni hugulut ima nakunabol ima natu guru sumasakut goar ni boru nami asaboy ingotan muna ima si duma uli asa dabot di hamu songgoar ni boru nami asa ngiat maduma hamu jala sude hamu dapotan uli jadi amang boru naburju pos dorohan nami di hamuna dina kubasahat kami na kiringan eme na marludu tu hamuna sayang giat matong di pasu-pasu Tuhan ta hamuna bere nami nakpahupu nami dabot atong naliluluan jupang atong na jinalahan matutura sa namin. asa hariara mabonana hariara ma ujungna gabe ma pinaramana
Torokma na pinarmura. Matuturan. Asa-asa ni Solo masaat kebertian ni Tigaras. Saat ma kapestahon peresmian ni Tugu. Toga si Ajur ima berenami. Saat mahitaw tu panggawian. Saat ma tu parhorasan. Kita padok. Jadi kalau sama dia. Alas satu naik na tua-tuai. Pinasama. Tu. Ala nagis doon ang natuwa Tuhan mo ikot anang nabanaan na ayun kamu mau pasatay manusia Jadi boleh aja nah. Mungkin siang tulang mengapa satu nanti ada. Jin pe dihamu amang guru nami marga siagian. Omma suarani wana tulang. Omma suarani bona nyari. Matutu tulang. Loluan polon, loluan na pinasangaban. Gokong madutusi paimaon, jojo si alusan. Gokko do jojo muna, nung ngarohami di sonwain. Ima bona tulang muna, marga sibarani, dot bona nyari muna, marga sibarani. Marsiala may tutu, nang dapat dihamu sawat kata ni situ tua nama dok. Poli sa hulhulan, borak sa ibohan. Sa pata-pata pakutul hamotong, huhut sisada padrohan. Diari na uli di bulan na ganon. Dusrohamu, laho, mamistahon. Setawi jamang baru. Rain roha, buruhami, tusongon dia bihami mandok kada tuhamu. Tamanora ada punamuna hamete. Nah, sama dia mendosi rohamuna macam mga madapatok kami. Situlo pinauli, situlo pinaleng kadohami. Ano mamu magkatay? Ay na ko tulang na si Batay ko dangalusan. Pangatulang. Itu dah. Jadi mulai ada mah. Apalagi di hari yang nauli di bulan Nenenggono. Dos rohamuna kepareng anak nami. Ima tugas yajur. Laho mamistahon tuguni amang buru nami tugas yajur nagabe. Asamang ido mai datok tamatan nomor tua di bata. Asa dapat dihamu song kata ni situ tua nama dok. Lomak ina silut juang, lomak sobi nabon. Didi hamu sude goparan ni amang buru nami tugas yajuri maringanan. Isi mamutong nabotan akka pangomoan. Matutu. Asa toho tutu. Adong dohamu na tinggal di bonani pasogit. Adong dohamu tong na tinggal di bonani di pangaratuan. Asa dito na tua-tua. Magkuling na sosoy. Toho may itong anibabuan. Horas mami sude. Kumparan ni mang buru nami. Tugas ya juri. Na dong di bonani pasogit. Suaksoni manang di pangaratuan. Matutu. Asa naik pe. Balikay na itong rumah. Pulot yang disobo. Nung anakin, hutang ihami. Gabi doa mang baru nami. Ima dia tugas yang juri. Mangiluhan niya tong. Itang yang nami. Ima hula-hula muna marga sibarani. Kung gabi ang kamatong at naguparan na. Kanang poso. Sasaapin ni Solo. Sahat tubalin na. Nung nasahat. Dosrohan muna. Laho mamistahon. Tugon niya mang baru nami. Tugas yang juri. Sahat mamatong jumalo manggabian. Sa mamutong jumalo perhorasan. At sebelum kujaluhamin non kudang nami, tutur nami. Naking siap tulang sa pulsara deh komandan sa pulsara lebar. Ano? Itu, oh itu teh. Jadi soal lima, siap tulang pakai sa pulsara, siap bona tulang 5, siap bona nyari 5. Jadi hamu manon na mga turin niya mong burute manang natuisen non hasatan na. Jadi mula di ma dos marhatan di hamu para ruli nami siburian lain roha hamu ma mangidurudak tadi. Jadi soni malang dihita asaw ng pola gudang tong na mangliyati monutup peholan naman yung kuluson mangliyat ton kuli jadala sa marata deh mameritin partida gali horas amang na malo nami
Ala, las ni rohani akabang puro namyo. So akan ipagmula ni Hurian at Kin, di Pesalmes 150. Puji ba Jehovah bahini panortoro na marlian. Kung manortor pehami dalat kami mamuji amat na martua di mata. Ala, siyadur do mula-mula, siyadur mula topa. Baik damang madihami gundang mula-mula, laus padumu matu gundang sopa. Mula de mamang, alas dison na magotang liyak namin. Isogod ng sabi-sabi namin. Laos dison hasasa ni ulos, tuyan ako namin. May damang ma, dihami, hindi ka rin mga dihami, dalang Yesus kita bersaulat.